Vincent ar peniad. Met, yn trio taro yn syth. Ag Brandon Roberts. A cyfle cynnar iawn i roi'r tîm cartre ar y blaen. Chymryd yn fyr Marshall yn y diwedd, sy'n o'r croeso i fewn at y posib pella, a lang ar arbediad. Arbediad gwych gan y golwr, peniad gan Baker. A Seintiau yn rhoi'r pwysau ar y golwr nawr. Brad Young at Baker. Sislovic. Eto tipyn o le gyda fe. I bwyso i bas, Holden mewn i'r canol. A Declan McManus yn rhoi y pencampwyr ar y blaen. A Declan McManus nawr wedi sgorio 7 yn y 4 gêm diwetha. Mae fe nôl ar dan Declan McManus. Holden, McManus i arwediad. McManus yn casglu. Mae Young yn cynnig unan. Mae Jonah Williams yn penio nôl lawr at Young sy'n ergydio. Ac Alex Lang yn arbed. Lang yn dechrau yn y gyngred. Gêm rhif 95 yn olynol. Sislovic. Danny Williams, y glawn dechrau nawr ar ddechrau'r ail hanner. Marshall. Sam Jones yn y ffordd. Marshall yn llwyddo i gael cwestiwn fewn nawr. Danny Williams ar ergyd yn wych at y gornel ucha. Iddo Blimantes y pencampwyr. Ond hi'n hanner cyntaf rwystredig mewn sawl ffordd. Mond yr un gol. Dechrau da i'r ail hanner. Marriott. Redmond. McManus. Am i ail. Redmond, yr eilydd. Y prif greor y gyngred erbyn hyn. Dyna'r safon sy'n dod oddi ar y fainc. Williams, allan at Redmond. Redmond, ar croesiad. Cam i gol gyntaf fe. I tîm cyntaf, y Seintiau. Jared Harlock. Tom Jones. Rwydro gyda Craven am y bêl. Jones. Bêl at McManus. Dal yn oer Seintiau. Leo Smith yn mynd am y gol. Gol gan bus gan Leo Smith. Mae'n 5. A dim gobeth i Ben Haynes yr eilydd yn y gol yn fyna.